Como sempre nha live. Abo bu ta obin mas bu ka prifiri ganha nada ku mi, bu ka prifiri prende nada ku mi, bu ka prifiri reserva nada ku mi, mas ami N sta li N ta txomau atenson. Palavras ki é poku algen ô talvês sô mi ki ta fla kel-la, sô mi ki ta transmiti kel-la. N krê txoma-u atenson pa N fla-bu ma oji nu sta vive na kel mundu ki talvês bu ka ta imajinaba ma bu ta txigaba la, má dja bu txiga, ki bu ta obi algen ta fla-bu ma oji nu pode sta fala di pesoas inportanti i kes pesoas ki nu sta fala es inportanti ki nu ta te nu ta proteje, nu ta ilojia, kel-la é pesoas más prigozu di mundu ki nos ta vive oji. Ami oji N sta fala ku nhos kel-la pamodi N tive kel prioridadi di N sta li ki txeu algen ka tive. Pamodi ken ki entra na kel kaminhu li, ken ki entra na kel túnel li, matadu tudu. Ami oji N sta li, N ta txoma nhos atenson, N ta fla nhos asin, oji nu ten un Purtugal, nu ten un Purtugal ki ten un primeru-ministru ki txiga la pur koza di kriminalidadi, non dimokratikamenti. É ka dimokrasia ki pu primeru-ministru Purtugal na puder. E sabi muitu ki ben, pamodi antis di ke bai puder, N skrebe-l, N txoma-l atenson, N fla-l kusé ki sta en koza, pa e fika atentu di oras ki e txiga la, pamodi ami N skrebe pa pa Luís Luís Montenegro N skrebe pa Nuno. Nton, N dexa-s nha mensaji antis di es ba ser primeru-ministru. N txoma-s atenson, N fla-s ma oji, ma kel kaminhu ki es sa ta rikore la é un kaminhu perdidu. É un kaminhu ki primeru-ministru kore ba sukundi pa e ka, pa e ka akuzadu, pa e ka fladu ma el é kriminozu. Ô, aliás, akontráriu, tanbe e sai pa e ka Pa, pamodi ka kre sta na kriminalidadi. Nu ten, nu ten un prubléma oji. Hum? Anos kabuverdianu, nu ten un prubléma ki sta bate na nos porta pamodi nu ka kre sabe verdadi. Nu tene prubléma ki sa ta inxina-nu konxe nos stória. Ha? Nu tene pesoas ki nu ta ilojia ta ben bate-nu na nos porta ta fla-nu, ta pidi-nu perdãu. Ha? Em nome di kes pessoas ki, ki di nos. Nu ten Presidente da República, nu ten Primeiro-Ministro, mas es ka ten coragem fala kel ki pessoas ki, ki fazenu mal ta bai ti txiga nos casa ta ba fla, odja, N sta fazeu, N fazeu erro. N faze un erro, N kre ki bu perdoanu. É tipo Marcelo Rebelo de Sousa. Marcelo Rebelo de Sousa bai Cabo Verde, e ba pidi perdão. E ba pidi perdão pamodi português dja kumiti tantu kriminalidadi ate ki vergonha. É, é vergonha, é vergonha pa, pamodi nu tene, nu tene, nu ten presidenti, nu ten primeiro-ministro, nu ten representantes ah, di nos komunidadi, ma ka ta fala verdadi, ten medu di nos propi stória. E propi presidenti da República Português bai ti txega Cabo Verde ba pidi perdão, ma kabuverdianu ka intende kela. Presidenti da República Presidente da República sabe kuse ki Portugal sta sa ta faze. Portugal, Presidente da República Marcelo Rebelo de Sousa tem serteza ma Portugal faze kriminalidade. Agora, pe ka fla diretamente, pe ka mostra diretamente, e ba fla ma Portugal tem ki ta diminiza kes país ki kes koloniaba. Marcelo Rebelo de Sousa sabe kuse ki el sa fala. Marcelo Rebelo de Sousa sabe kuse ki Portugal sa faze. Marcelo Rebelo de Sousa tem medu fla ma el sta fala di presente non di pasadu. Marcelo Rebelo de Sousa sabe a kriminalidade ki leva até António Costa sai di puder. António Costa pode ka ser pode, pode ka ser um homi kulpadu, mas é, é um homi ki sabe verdade e desiste e bai embora. António Costa ka ta kolabora ku kes kriminalidade la. Oliás, Vírgula. Nu ten ki ta dexa tudu pa manhan, pamodi nu tene muita kuza ki sta ben diskubridu amanhan. Ami, kel ser umanu, oji sta ben pa redi sosial, N ta fla si, kel 12 anu ki N luta li, kel 12 anu di nha spiriénsia, kel 12 anu ki N tenta faze u másimu pa N konxe verdadi, pa N sabe kuse ki sta en koza. Nton, ami, kes pesoa oji ki ta txoma-l, ami é kel António Tavares Gomes, ki ta txoma Prizidenti da Repúblika di Kabu Verdi i di Purtugal, N ta txoma-s pa ses nómi, N ta manda-s ses, N ta manda-s nha bóka. Ah, pamodi N sabe kuse ki N sa fala, N sabe kuse ki sa en koza. António Costa dimiti, dimiti, bai embora, ma Procuradora Geral da República e Presidente da República Português esconde todos os portugueses a verdade. Pode, o verdadeiro motivo da dimissão de António Costa sta ainda pa ben sabedu. Pamodi ami N sta li, N ka more, ami N sa ta luta, caso sta na tribunal, ninguém. ka ta xinti kela na peli pa fla si, Como é ki é possível? Sa ta faladu di tantu kazu na na tilivizon i na rádiu, ma di meu ka ta faladu del. Nhos ripara pamodi ki es ka ta fala kela? Pamodi ki propi António Costa pidi invistigason? Pamodi ki propi Presidenti da Repúblika Português dja pidi invistigason? Oji N tene dos kazu, N tene dos pesoa ki dja pidi justisa. António Costa dja pidi justisa i abridu invistigason. Marcelo Rebelo de Sousa dja pidi Primeru-Ministru i Procuradora-Geral da Repúblika satisfason. Quer dizer, kela nunka ka pasa na tilivizon, nunka ka dadu na rádiu. Pamodi? Será ki kabuverdianu ka ta toma un inuson? Como é ki é possível? Até lixu sa ta ba tilivizon, ma kel kazu li a sério ka ba tilivizon. Como é ki é possível? Até vergonha. É vergonha até pa kabuverdianus. É vergonha até pa kabuverdianu. Pamodi? Nu ta tratadu di otário di inosenti, di buru, di stúpidu, di malkriadu, mas ô mésmu ténpu é nos mésmu ki sta fla pa nu txomadu kel-la. É nos mésmu ki sta da oportunidadi pa ki kes pesoa la txoma-nu di buru, di otáriu, di di inosenti, di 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 pesoas inútil. Ha? Kabuverdianus, ami N sta li Ami N vive kel vida li a 12 anu. Presidenti da Repúblika ka studa 12 anu pa e ba Presidenti da Repúblika. Primeru Ministru ka studa 12 anu pa e ba ser Primeru Ministru. E ser Primeru Ministru, e ser Presidenti da Repúblika pamodi povu vota nes, povu pô-l la i povu kre pa e sta la. Mas povu e nos. Abo bu ten ki ta konxe bu kaza primeru. Nton ami, oji, pa N fala kel-la, lenbra ma mi N tive 12 anu na kel kaminhu li. N ten anus más anu pa N studa kel-la, pa N ben pa mi N fla nhos. Oji N ta fla nhos, ami N ta odja nha rezultadu, mas memu ki mi N ten nha rezultadu, povu kabuverdianu ka ta odja. Ami N ta fla di viva vos, o motivu da dimison di António Costa é un motivu ki tudu kabuverdianu divia sabeba. A prezon di di sekretáriu di António Costa é é un prezon ki tudu kabuverdianu dibia sabeba. Mas kabuverdianu, kabuverdianu ka sta li nen pa si kabesa mesmu. Nos nu ta fala di tudu, ma nos nu ka ta difende nos mesmu. Nu ka ta fala di nos mesmu, nu ka ta nu ka ta prokura difende nos mesmu, pamodi nos é pesoa, nos é pesoa ki ta vive di baxu nível mesmu. Pamodi kabuverdianu oji é konhisidu pa tudu parti du mundu, ma kabuverdianu é povu más kobardu du mundu. Kabuverdianu ta odja verdadi ta kóre, kabuverdianu ta odja kuzas ki ta difende-l se fidju ta fuji, es ta ntrega te ses fidju, es fidju, es sai ses fidju ta móre, pamodi kabuverdianu é un povu kovardi. É um povo, é um povo ki na Áfrika, na Áfrika, tudo os africanos ta mexe ku justiça. Tudo africano é capaz de pega arma pa difende se cabeça. Tudo africano pode pega arma pa bai tras de criminoso. Mas cabo-verdiano não. Cabo-verdiano é povo mais covarde. Ainda ta atxa, ta parse um cabo-verdiano ki kre fala e próprio cabo-verdiano ki ta bem pa tenta matal pa cala boca. Nton é kela ki é problema oji ki nu tene, pamodi ami oji N sta li di viva voz N ta txoma tudu cabo-verdiano atenson, anos é governadu pa criminoso, anos é governadu pa covardes, anos é governadu pa assassinos, anos é governadu pa traficantes, anos é governadus, anos é governadus pa panuleros. Hã? Pamodi? Pamodi? Pamodi ki N ta txoma nhos atenson sobri kel-la? É pamodi oji, oji, ami kel António Tavares Gomes, é kel afrikanu ki dja mexe ku Stadu Portugal, ami é kel afrikanu ki dja pui Stadu Portugal en pirigu en tenpu da dimokasia. Pamodi? Nu ten kes pesoas ki ta fala dimokasia, ki ta fala en nomi da dimokasia, tudu sta envolvidu na kriminalidadi. Marcelo Rebelo de Sousa sta envolvidu na kriminalidadi, Marcelo e Procuradora Geral da República sta envolvidu na kriminalidadi, o ex-ministro da, da Justiça, ex-ministro do Negócio Estrangeiro, hein? tudu kes pesoas li sta envolvidu na kriminalidadi. Como é que é possível? N ta ben para isso, N ta txomau atenson, N ta flau kela, N ta mostrau prova, mas abo é tantu kovardi, abo é fidju, abo é netu, abo é pai, abo é mai, abo é di un país di kovardia. Pamodi ka ta parse ningen ki ta ben pa redi sosial, ka ta parse ningen ki ta ben ki ta ben fala kela, pamodi kes ki ta podia falaba kela, Kes pesoas ki podia falaba kela, matadu muku, nteradu vivu, prendidu tudu. Ami uniku pesoa ki es tenta mata, ki es ka konsigi, ki sta ben ta fala ku nhos en nomi da verdadi, en nomi di tudu kes pesoas, sonhus di tudu pesoas. Pamodi maioria sonhus di kabuverdianu é sabe verdadi, é ten liberdadi, é fala, fala en termu di dimokrasia. Tudu é ma merda. Tudu uma merda. Kabuverdianus é uma merda e meio. Pamodi nu ten pesoas ki ta fala di rasismu, nu ten fala pesoa ki ta fala di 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 injustisa. Kuandu es atxa provas pa es fala di rasismu o di injustisa, es ta kore tudu es ta ba sukundi. Nton ali nu ta odja ben klaru, kada un sa ta prokura pon pa e leba si fidju o pa e pu na pratu pa e kume. Ningen ka ta luta pa ningen, ningen ka ta fala em nomi di ningen. Tudu pesoas ki ta ben ki ta ben fala, prinsipalmenti kes ki ta fala di rasismu, abri un asosiason kontra rasismu. Kela é ka abri asosiason kontra rasismu, kela é abri asosiason pa fitxa pa fitxa odjus a kelis ki más sa ta prisiza, pa fitxa odju a kes ki sta ta ki é vítima mesmu a sériu. Nton oji N kre em nomi di tudu kabuverdianu, ami N ta manda kel palavra la, N ta dexa kel palavra la, N ta kontinua ta fala kel palavra la. Oji nu tene un Prizidenti da Repúblika Purtugês involvidu na kriminalidadi, nu tene un Prokuradora Jeral da Repúblika involvidu na kriminalidadi. Pamodi? Pamodi ki es sta la? Pamodi ki es ta la? Si mi éra un alemon, si mi éra un fransês, si mi éra un italianu, si mi éra un spanhol, Purtugal, Purtugal ka ta fazeba kel-la. Purtugal ka ta fazeba kel-la. Marcelo Rebelo de Sousa ka ta fazeba kel-la. Marcelo Rebelo de Sousa ka ta trataba kabuverdianu di otáriu, di buru, di asasinus, di kriminozu. Ainda e ba uza própi bandera di Kabu Verdi, e ba uza própi prizidenti di Kabu Verdi, hum, pa e faze strósa di kabuverdianu. Agora ami N sta li, N ta txoma nhos atenson Tudu dia N ta fla nhos asin, Kel-li é luta pa tudu kabuverdianu. Óras ki bo odja bu fidju ta matadu, óras ki bo odja bu fidju ta violadu, óras ki bo odja bu fidju ta dizaparese, lenbra ma N fla-u kel-la, bo é kóntra mi, nha palavra ka ta sirbi pa bo. Mas óras ki bo odja bu fidju ta violadu, óras ki bo odja bu fidju ta matadu, óras ki bo odja bu fidju ta ba prézu, Lenbra ma mi N fala kela, ma N ta fala kela, ma bo oji bu ta obi-m, bu ta fika, bu ta skunde, bu ta obi-m, bu ta, bu ta finji ma bu ka obi, mas ali sta ben klaru, ali sta ben klaru, ami N ntrega tudu kel ki mi N ten, ami N faze tudu ki N atxa ma N pudi faze, pamodi nu prisiza di kela. N atxa ma kel-la ki ta sirbi-nu. N atxa ma kel-la ki é pas. Pamodi ka ta sirbi nada, ka ta sirbi nada si bu sa, si bu mentalidadi sa ta bai so pa bu interesu. Si bu mentalidadi sa ta bai so pamodi bo bu kre pu kumida riba di bu meza pa bu kume. Bu atxa ma kel-la ta sirbi-bu? Kel-la ka ta sirbi-bu. Bu pode tene kumida na mésa, bu pode tene dinheru na banku, bu pode tene karu, bu pode tene avion, mas bu vida ka sta sértu. Bu kualker dia es ta mata-u tanbê. Es ta mata-u pamodi oji N sta ta leva-u kel-la ti txiga bu kaza. Ma oji kel sistéma ki tinha na Kabu Verdi, ki ta fladu kel kaza tarafal, kel státula na Sidadi Velha, nton sa txoma-u atenson. Bo bu obi ta fladu, gosi bu sta ta vive-l. Pamodi kes grandis ditadoris, asasinus, kriminozus, ki tinha kel sonhu la di kel-la kontinuaba, dja sta na puder, komu Marcelo Rebelo de Sousa. Oji, Marcelo Rebelo de Sousa, oji, ka tene kel kaza na Tarrafal, nau. Marcelo Rebelo de Sousa ka tene kel státua la na Sidadi Velha, nau. Marcelo Rebelo de Sousa agora tene na sistema, na sistema, undi ki pretu ta matadu, ningen ka ta ser kondenadu. Pretu ta pudu dívida na se nomi, pretu ta pudu Krimi na se nomi i pretu ta mandadu relatóriu médiu kontra se nomi. Bu vida kaba. Agora, a partir di gora, kel ki mi N sa ta fla-u, si ka ta sirbi pa bo, abo bu pode viaja. Bu pode viaja kualker ora. Mas, atenson! Oji N sa ta txoma-u atenson di kriminalidadi ki sta ben kontra nha nomi, ka sa ta mexe ku bo. Mas dia ki bu viaja, ki bu txiga na bu distinu i bu maleta sta xeiu di droga, lenbra ma N txoma-u atenson, pamodi kel ki N sta fla-u li sa ta kontinua tudu dia. Si oji es pu krimi na nha nomi, es pu duensa na nha nomi, es pu dívida na nha nomi, manhan gosi ta pô-u droga na bu maleta, abo ki sta manda boka, abo ki sta fika en silensiu, abo, abo ki sta ta obi tudu bu ta fika en silensiu, manhan goi droga ki es ta pô na maleta. Pamodi kel-la é sistema ki dja es kria gosi kontra pretu. Es ta es ta mata pretu, es ta pu pretu na prezon, es ta duense pretu, ningen ka kulpadu. Pamodi si oji N sta fla-u kel-la, ha? Pamodi ami oji, kuandu es pu duensa na nha nomi, ki es faze relatóriu médiku kontra nha nomi, N pu na redi sosial pa sirbi pa tudu kabuverdianu, pa ki tudu kabuverdianu odja N ten relatóriu médiku kontra nha nomi. Ami, ami dja N sufri, sufri, ma N txoma-u atenson, N mostra-u prova, N fla-u kuzê ki es ta faze. Abo, bu ka ta xinti kel-la, bu ka ta, bu ka ta lamenta kel-la. Mas ka bu skese ma kel-la sa ta kria. Oji es pun duensa na nha nomi, es pun dívida na nha nomi, es pun krimi na nha nomi, manhan gosi es ta pô tanbe droga na bu maleta. Óras ki bu viaja pa Kabu Verdi, bu viaja pa Mérka, bu viaja pa Fransa, bu bu viaja pa otu país, bu ta labanta ku un maleta xeiu di droga, bu ta ba prezon pamodi kel ki sa ta kriadu oji na sistéma é un sistéma di branku mata, es ka ta ba prezon. Es ka ta kondenadu pamodi es kria kel kaza ki Marcelo Rebelo de Sousa ba fitxa ou ba fala del na Kabu Verdi. Marcelo Rebelo de Sousa é pursor da kriminalidadi, é pursor ki dja kria kel sistema, é undi kel el tene vergonha. Oxi, oxi dibaxu di preson di várius nha familia ki ba txomal atenson, ki skrebel, tudu nhas familia ki sina Pa e splika pamodi ki e ta faze kel-la, pamodi ki e fika en silénsiu. Nton dja xinti vergónha dja abri, dja abri, dja manda prokuradora un karta, dja manda primeru-ministru un karta. Nau! Marcelo Rebelo de Sousa é pursor di kriminalidadi. Kel kaza ki tinha na na Tarrafal, ki e ba fala del, é si sonhu di kria kaza. É uma é sonhu di kria kel kaza di uma maneras ki es pode mata sin es ser kulpadu. Nton é kela ki mi N sta na redi sosial N ta txoma nhos tudu dia hum atenson i N ta txomas di kriminozu di asasinu pamodi Marcelo Rebelo de Sousa oji so pamodi dja xinti vergonha dja xinti kulpadu dja xinti ma tudu algen sa ta odjal ma el é un kriminozu oji ate si fidju Ate si fidju dja intrega stadu, dja fla stadu pa pode avansa ate kontra si fidju. Pamodi? É kel-la ki N fla nho desdi primeru dia. Oji nu sta na kel mundu ki óras ki ki fadja-bu, óras ki u ka atxa kau pega, bu ta pega bu fidju, bu ta pega bu mudjer, bu ta pega bu mai. Pamodi Marcelo Rebelo de Sousa, se tinha mai, se tinha mudjer, éra si mudjer ki el ta ntregaba bandidu. Era si mai ki ta ntregaba bandidu, mas komu e fika so ku fidju, oxi dja ntrega stadu fidju, ki stadu ta ba invistigal, ta fla, olha si si fidju sta involvidu, a justisa ten ki ser feitu. Pamodi dja kre ntrega si fidju tanbe. Dja kre ntrega si fidju. Agora, antis di ki mi bai prezon, antis di kes matan, ami N tene kel sonhu li, ma ma fidju di Marcelo Rebelo de Sousa ta ba podu na rabu tanbe, ma ta kumedu, ma ta fodedu, ma ta ba violadu dentu di di prezon. Pamodi es é un data di bandidu, pai ki ten bandidu, si fidju ten ki ser bandidu. Agora ami é ka kel-la ki é sonhu pa nha fidju. Ami nha fidju ka ta fla ma N nxina-l bandidaji, ami nha fidju ka ta fla ma N nxina-l furta, ami nha fidju ta fla-m ma mi é kontra kes bandidaji la. Agora nha fidju si kre ser bandidu, porta sta abertu, es pode ba ser bandidu. Agora mi é kontra bandidaji, si kre nha fidju ben kontra mi para senpri. Ami é ka pai ki ta sina, ki ta nxina-s bandidaji. Ami, nha pai ka nxina-m bandidaji. Ami, nha pai nxina-m trabadja. Ami, nha pai nxina-m bai pa otu país pa N ka dipindi di otu algen. Agora, si propi nha fidjus kre ser bandidu, es kre dipindi di bandidaji, bandidaji ta bate-s na porta. Agora, kualker dia ki ser umanu, bandidus, asasinus, mata-s, ami komu pai N sta li pa N difende bandidu. Pamodi e. Pai ka pode nxina se fidju furta. Pai ka pode nxina se fidju bandidaji. Ami ka ten un fidju ki ta fla ma mi nxina-l bandidaji. N invita o másimu pa es ka ser kel pesoa la. N invita o másimu pa es ser un ómi sima mi, pa es ser mudjer sima mi. N mostra-s ma kel kaminhu la é ka pa mi. N mostra-s, N nxina-s, N fla-s ma si es krê ser bon pesoa, ma es ten ki ta luta. Agora, bu ka kre luta, bu kre ser bandidu, bu kre trata ku bandidu, bu kre ser omi atraves di bandidaji, nton é bandidaji ki ta kaba ku matas. Pamodi ami é kel pai ki sta li, N ta txoma tudu mundu atenson, ami é pai, ami é pai. Si un nha fidju ta faze merda, ami propi ki ta txomal, ki ta txomal atenson. Si nha fidju sta faze merda, ami propi ki ta mandal pa prezon. Agora, si kes nhas fidjus N atxa ma kaminhu midjor é bandidaji, bandidaji kos, bandidaji ki ta kaba kos, bandidaji ki ta pon na prezon. Ami nha pai ka nxina-m kel-la. Nha pai ka nxina-m kel-la, N ka tra nha fidju kel-la. Agora, tudu nhas fidjus ki atxa ma es pode sta na ladu di bandidaji, ma es pode kulabora ku bandidaji, Pa es pode dizafia ses pai ô pa es luta kóntra ses pai, bandidaji ki ta ben kaba ku es. Pamodi oji nu sta na kel mundu ki verdadi ka ten, mintira ka ten puder sobri verdadi más. Nu sta ben entra na kel mundu pamodi nu ta ripara te pa Prizidenti da Repúblika dja mexedu ku el, Primeru Ministru dja mexedu ku el, Prokuradora sa ta mexedu ku el, Diputadu sa ta mexedu ku el. Nu sta na kel mundu ki verdadi sa ta prokura-nu pa nu fala verdadi. Ha? Verdadi sa ta ben bate na nos porta pa e fla ma e ten mas puder. Agora bo kada dia ki manxe bu sta bu sta bu sta ta preveita olha bu sta enganadu ba bu mintira ha? Bu traison bu enganu ma ten mas puder ki verdadi. N sta li N ta txomau atenson. Pensa tudu dia. Tudu ki sa ta kontese na mundu oji, tudu kel ki bu sa ta odja oji, inda bu ka kridita ma verdadi sa ta ben bateu na bu porta. Ma verdadi sa ben bateu na bu porta. Ken ki ta flaba ma ta parsiba un afrikanu, ha? Un imigranti ki ta binha pa redi sosial ta ben mandaba boka pa txoma Presidenti da Repúblika di bandidu, asasinu, kriminozu. Nunka bu ka ta obiba kela. Pa bu ta atxaba un afrikanu Sima ami li ta ben ta txoma prokuradora jeral di un país di asasina, di kriminoza i di rasisma, rasista. El komu prokuradora jeral da Repúblika Portuguesa, un grandi bandida, asasina, kriminoza, ha, ki oji dja fazi kriminalidadi ki tudu, tudu português tene vergonha del. Tudu vergonha. Ninhun português oji ka ta kridita na prokuradora jeral da Repúblika, ha, pamodi e através di si kriminalidadi e ba mexi te ku primeru ministru, undi ki nunka nu ka ta obiba kela. Nunka nu ka ta obiba kela. Kome é ki é pusível? Nu sta na kel mundu la. Nu sta na kel mundu undi ki bu ten kel puder la, ma bu ka ta uzal. Bu ten tudu kel la, ma bu ka ta uzal. Ken ki ta flaba bo ma mi N ta binha na redi sosial pa mi N txomaba kes pesoa la di bandidaji? Ami N ka ben li atoa, nau. Ami é sai ma N ta txoma-s, pamodi antis di N txoma-s di bandidu, asasinus, kriminozu, es tene dukumentu la dentu. Es tene dukumentu la dentu ki es ki es tene vergonha splika, pamodi tudu nos, tudu nos ki ta kunpanha tilivizon di Purtugal, tudu nos ki ta kunpanha rádiu di Purtugal, nu sabe muitu ki ben ma izisti algus gravi tras di dimison di António Costa. Agora, dimison di António Costa, es inventa korrupison. Prezon di, di, di sekretáriu di António Costa, es inventa 70 mil eru. Kabuverdianu, un relatóriu médiku, un relatóriu médiku ki Purtugal pasa pa Luxemburgu, é kuantu milhons di eru ki, ki Luxemburgu ta da Purtugal pa e pode pasa un relatóriu médiku, pa e pode pu krimi na nha nomi, pa e pode pu dívida na nha nomi. País sima Luxemburgu li, É prisizu nos, nos nu sta atentu, pamodi bu pode ten karu, bu pode ten barku, bu pode ten dinheru na, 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 na banku, mas bu vida tanbe pode sta na un mumentu ta kabau, sta kabau ku el, di un mumentu. Pamodi ami, N sta ta konxe kada stória di nha vida, kada luta ki mi N faze, kada pasu ki N da, N ta oia kela. Ate un ex-ministru da Justisa, Félix Braz, ki tudu nos kabuverdianu nu sabe kuse, ken é Félix Braz, O ex-ministro da Justiça de Luxemburgo, quando é denúncia nha caso, quando é fala de nha caso, é doença nunca mais é codjado. Gosi ta ba parse la Portugal. Homi, homi que fala de nha história, homi que, que dá voz, es pega, es prende. Pamodi? Pamodi? Pamodi cabo-verdiano? Félix Braz, Félix Braz, duensedu na Luxemburgo. Félix Braz ba karinhu di roda so pamodi e mexi na nha prusesu. So pamodi e mexi na nha prusesu. Ha? E mexi na nha prusesu e dizaparese di Luxemburgo. Agora bai la Portugal, ha? Vitor Oscaria, ha? Sekretáriu di António Costa, E ka faze krimi nau, ka izisti 50, ka, ka izisti 70 mil eru, muitu pela kontráriu, si izistiba 70 mil eru, na verdadi, e divia serba investigadu, pamodi relatóriu médiku ta kusta muitu milhons di eru. Agora, Vitor Oscaria e ka ba prezu pamodi 70 mil eru nau, e ba prezu pamodi e mexi tanbe na nha na nha prusesu. Kuandu e skribi pa pa mi pa ministra da Justisa pa djobi kel prusesu di António Tavares Gomes, 7 di es pul prezu. Como é ki é pusível? Como é ki é pusível? Nu sta na ki mundu? Un, un prusesu ki ia mixi ku mundu, un prusesu ki Guterres dja, dja skrebe-m, Prizidenti da, di Union Europeia dja skrebe-m, Duque dja skrebe-m, Primeru Ministru di Purtugal dja skrebe-m, Primeru Ministru di Luxemburgu dja skrebe-m, Prizidenti di Purtugal dja skrebe-m, pri, tudu pesoas ki ta sta involvidu na, na sosiedadi, na justisa dja skrebe-m, justisa di Union Europeia dja skrebe-m, un, un justisa ki sta na mo di tudu kes pesoas li. Ah, pamodi ami N luta pa kel-la. N luta, N perde te nha fidju, N perde tudu, N perde te saúdi. N perde te saúdi pamodi N leba kel justisa li pa frenti. Pa ki tudu kaverdianu sabe ma, ma bai pa kafé ba bebe un kopu d'agu, ba bebe un sereveja, é ka bu sabura, é ka bu bazofaria, é ka bu puder, é bu frakeza. É bu frakeza. Oras ku bu ba trabadju ku fla si bu tene 5 mil eru na banku, bu ta bai kafé u ta bebe un sereveja. É ka bazofaria, é ka puder, é bu frakeza. Pamodi bu bu ta trabadja, bu ta konxe, bu ta bai investi la na kafé pa bu bebe un sereveja, pa bu fla si ma bo é boa pesoa. Bu ta sta na karu, bu ta bu ta vive na baraka na na stranjeru, bu ta bai ten kaza na Kabu Verdi. Tudu kel-li é uma frakeza. Imigrantis kabuverdianu meste studadu. Meste studadu, povu kabuverdianu meste studadu pamodi es ta kume bagabaga, es ta kume barata, es ta kume sapu na Kabu Verdi, es ta fla ma es ta kume lagosta na stranjeru. Kel-la é nos grandi prubléma. Pamodi nu ten kel prubléma li ki nu debe falaba del. Desdi inísiu. Pamodi nu tene txeu imigrantis ta fala mal di Kabu Verdi i ta sufri na Europa. Nu tene txeu imigrantis ta fala mal di injustisa Kabu Verdi sabendu ki e ta sufri na Europa, e ta sufri na Amérika, e ta sufri na Ázia. Nton é mentalidadi di povu kabuverdianu. Povu kabuverdianu meste trabadjadu, prisiza di ajuda. Ka ten ninhun imigrantis kabuverdianu ki ten mural, ki ta fala, pamodi ami ki tene kel mural la, mi ki sta fala kela, tudu kabuverdianu é kontra mi. Ainda es ta faze festa o ki es txiga bera kunpanheru pa es fala si, kel mos li sta duru, mos li sta fala keli, mos sta fala kela. N sta fala kela, ma N ka subi riba di nhos mai. N ka subi riba di nho mai. Si N subiba riba di nho mai, N ta flaba inda midjór. Pamodi si N ten kel puder la, N ta subiba ri, mai di, N ta subiba riba di mai di tudu imigrantis kabuverdianu ki sta na stranjeru. Pamodi nhos é un otáriu, nhos é un buru, nhos é un asasinu, nhos é un kulaborador di disgrasa, nhos ka ten mural. Sinplimenti óras ki nhos atxa un trabadju ki nhos ta ganha, ki nhos ten un kontratu inditermine, nhos ta atxa dja nhos ta subi onbru pa nhos fla ma nhos ta vive ben vivedu. Ha? Vive ben vivedu kuzê? Nhos ka ten puder, nhos ka ta fala verdadi. Nhos ta ba, nhos ta, nhos ta vive dibaxu di inganu, nhos ta vive dibaxu di, di sufrimentu, mas nhos mesmu ki ten kel postu pa nhos bai pa Kau Verdi pa nhos ba ngana povu kauverdianu. Nhos ki tene Kau Verdi stragadu, nhos ki tene povu na Kabu Verdi tudu inganadu, nhos ki tene povu na Kabu Verdi sen ospital, sen tribunal. Sen justisa, sen liberdadi, é imigrantis ki tene kela. Pamodi imigrantis, en vez di ben prusima di realidadi, konxe, invisti, mostra Kabu Verdi kuse ki sta realidadi, kabu, povus kabuverdianu, imigrantis kabuverdianu atraza Kabu Verdi. Pamodi óras ki es ben, ki es odja realidadi, ki es odja difikuldadi li, es ka ta inver, es ka ta fla Kabu Verdi, es ka ta fla kuse ki é nisisáriu, ta bai tudu a kontráriu. Própi bo ki ta vive na baraka, bu ta fla ma bu ten prédiu na Kabu Verdi, bo sta vive na baraka. Kel-la é, é distruimentu di Kabu Verdi. Pur isu ki Kabu Verdi oji sta sen ospital, Kabu Verdi sta sen justisa, Kabu Verdi sta sen nada. Pamodi imigrantis. Imigrantis kre fazi tudu. Imigrantis te ta ka ten bon telemóvel li ma kre da bon amigu telemóvel na Kabu Verdi. Pamodi nos é buru. Nos é buru. É nos imigranti ki tene kel difikuldadi. Nos ki tene Kabu Verdi stragadu. É ka é ka partidu nau. É ka pulítikus nau. É propi imigrantis ki tene kel merda la. Ha? Bo ta sufri na Europa ma bu kre tene bu familia na Kabu Verdi ta pensa ma bu ta vivi na bon. Nau! Vivi kel vida ku ta vivi li. Mostra kabuverdianu kel ki bu ta vivi na Europa. Hum? Bu ka ten vida na Europa, ma bu ta bu ta fla ma ken ki sta na Kabu Verdi ka ten vida. Ken ki sta na Kabu Verdi sa ta vivi go na bo. Sa vivi na bo. Pamodi nu tene nu tene kela pa nu falal tudu dia pa tudu imigranti korda. Pamodi nu tene kela dentu di nos mo, ah? Nu tene kela dentu di nos mo, nu ta bota na lixu i nu ta ba kumpral ton karu. Pamodi? Pamodi kel sufrimentu ki mi N sa ta pasa li é ka un sufrimentu pamodi N kre nau. É un sufrimentu ki N sa ta sufrel pa mostra povu Pa mostra povu kabuverdianu ma nos, ma nos e un otáriu skritu na testa. Pamodi si fosi otu país, a Procuradora Geral da República Portuguesa dja staba prezu. Ami, mi so, mi so, un afrikanu ki nen ka ta fala tudu lingua, ka ta fala nen lingua, nen purtuges N ka ta fala dretu, mas ami N konsigi dimiti António Costa. Nha kazu dimiti António Costa, u ki nunka ka ta konseba na Ka ta kontiseba na Portugal. Agora nhos ta atxa ma kurupison ta tra un primeru ministru na Portugal? Si pai, mai di, di, di primeru ministru, mai, pai di primeru ministru, mai, pai di presidenti da repúblika, tudu é kuruptus, ah? Es é tudu é kuruptus. A kurupison ka ta, ka ta tra ningen di puder na Portugal. Agora falta kabuverdianu ntende Pamodi ki António Costa dimiti? António Costa ka dimiti pamodi korupison. Korupison dja, korupison si, si primeru ministru di Portugal dimiti pur koza di korupison, o presidenti da repúblika dja staba prezu, a prokuradora dja staba prezu, a embaixadoris dja staba prezu, primeru ministru dja staba prezu. Korupison ka ta pui ningen na prezon na Portugal. Muito pela kontráriu, primera pesoa ki sta ser kondenadu peranti korupison é o ex-ministru, ministru da ekonomia, a. É o úniku pessoa ainda kondenadu na Portugal hã hã perante korupson é ex-ministro da, da economia. É o úniku pessoa ki foi kondenadu di korupson. Agora tudu nós, nós é tantu buru, nu ta atxa ma António Costa di dimiti pamodi korupson. António Costa pode vende terenu na Cabo Verde, pode vende terenu na Portugal, pode pode roba dinheru na banku, el ka ta ba prezon pamodi si pai, si mai, si pursor, hã Si si sosiedadi, si sósiu, ses amigu, tudu ta faze mema merda, nton korupson ka ta pui ningen na prezon, muitu menu pa un primeru ministru dimiti. Agora, bo ki é kabuverdianu, N ta mandau boka, N ta fla-bu, ami N oia nha rizultadu, N oia nha luta, pamodi ka ta parseba ningen. Purtugal, Purtugal ta viveba vida toda. Un primeru ministru ka ta dimitiba. Ka ta dimitiba. Agora mi, ami kel kabuverdianu ki faze stória na mundu, ki faze stória na vida, ki faze stória sobri kabuverdianu, kabuverdianu mesmu ki ta ben kontra mi. Kabuverdianu ta bai pa kafé ta ba manda boka. Kel mol li sta dodu, el sta fala so blablabla. Sta fala so blablabla pamodi abo ki é kabuverdianu, kela ka ta izisti na bu vida. Kel realidadi li ka ta kanba-u dentru di bu kaza pa bu atxa un pesoa, un kabuverdianu, ta fala kel ki N sta fala li. El ka ta kanba-u dentru di bu kaza pamodi bu ta vive na otu mundu. Já si un algen fala sima mi sta fala li, é dodu. Kela ki ki Purtugal ba faze relatóriu médiu. Purtugal ba faze relatóriu médiu konsuanti pensamentu di kabuverdianu. Tudu kabuverdianu sa ta pensa si, Ah, mo li sta dodu. Relatóriu, es aproveita es oportunidadi. Amigu, N sta ses tras. N sta ses tras pa el ba fla ken ki manda faze relatóriu médiu. Tudu algen sta ba korta suskundi. Ami N kexa, mi N tene el na justisa. Ha? Bu ta manda alguma pesoa, un país ta faze relatóriu médiku, ka ta badu ningen prezon, ka ta kondenadu ningen. Ker dizer, anos kabuverdianu, nos é otáriu, nos é buru, anos é un obijetu. Un país ta faze ta faze relatóriu médiku kontra un kabuverdianu, abo ta kala boka. Ker dizer, manhan gosi ta faze relatóriu médiku kontra bu mudjer. Kontra bu fidju, kontra bu mai, es ta pul sima es pun. Pamodi kabuverdianu é kela, tudu kabuverdianu pe xinti ben, es es ta bai kafé ta toma un sereveja. Basta e bai kafé ta toma un sereveja, ah, e ta bai enxe ta trabadju, trabadju, kabuverdianu, e ta manxe ta ba trabadju. Basta e tene dinheru de kume un sereveja, asi vida sta feitu, asi liberdadi Asi filisidadi sta la pamodi es ta trabadja ten dinheru pa kume un serveja. Agora, bo ka ta preokupa ma mundu é di nos. Mundu é di nos. Abo bu ta manxe bu ta trabadja tudu dia. Ha? É kela ki é sonhu ku ta da bu fidju? É kela ki sonhu? Pamodi branku ta trabadja go pu pretus, pu pretus ta trabadja pa ses fidju. Abo ki é pretu, bu ta trabadja, bu ta trabadja inda bu ta inpidi bu fidju di txiga nível di branku. Pamodi bu ta trabadja, bu ta ten un streveja inda bu ta bu ta fla bu fidju si, odja, ka bu faze kela sinon bu ta pon perde nha trabadju. Kome ki é pusível a imigrantis kabuverdianu? Ami N N studa tudu kela, N persebe tudu kela, pamodi mi N ten N ten fidjus kabuverdianus, ha, ki nase li na na Luxemburgu, ha, komu el é fidju kabuverdianu, el komu é pretu mesmu di kor, é ton pretu. E ta baba pa skola, ah, e ta baba pa skola, brankus ta robaba, brankus ta robaba na skola, mas komu el é uniku pretu, otoridadi ta ben ta txiga ta pegal, ka ta pergunta ningen. É kila ki mentalidadi di nos afrikanu. Anos, anos nu ta inpidi nos fidju fala verdadi, nu ta inpidi nos fidju sabe verdadi, pamodi kel, kel sinhora Kel kriansa ki konta-m kel stória li magua-m, pamodi ami N ka ta seta kel-la. N pode móre manhan, mas ami, si nha fidju sta ta faze mérda, N ta kondena-l. Má si nha fidju ten direitu, tanbê N ta proteje-l. Agora, ami nha fidju ka ta bai pa skóla pa branku roba, pa branku fla ma é nha fidju ki roba. Primeru N ta pergunta nha fidju, si nha fidju fla nau, N ta prokura justisa. Mas kabuverdianu Maiorias kabuverdianus ki nos fidju ta sta na rua ta roba, ta fuma, ha? Drogadu na rua é pamodi ses pais. É ka pamodi es kre nau. É pamodi es kria saiba. Es ka kria kel kaminhu la. Ma propi pai ki pul la. Poni pai ta fla si, obi li, ka bu papia sinon bu ta pun ta perde nha trabadju. Kabuverdianu, a mentalidadi, a mentalidadi di kabuverdianu debe trabadjadu. Pamodi ami úniku kabuverdianu ki sta mexi na kela. Ami úniku kabuverdianu, úniku ser umanu ki sta mexi na kela. Pa, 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 pa servus kabuverdianu kumesa ta trabadjadu. Pamodi abo so pamodi bu tene bu trabadju, bu tene bu kontratu inditerminadu ki bu ta manxa bu ta trabadja, bu ka ten vida. Abo ka ten vida. É sima di meu. Abo bu pode fla, bu sta sabi, bu ka ten problema, ma bu bu vida é manxa trabadju. Abo bu vida é trabadja. Bu ka ten filisidadi nau, bu vida é trabadja. Abo é un skravu sima mi. Ami N ta manxa N ta trabadja, bo ta manxa bu ta trabadja, abo é skravu uma mi. Bu ka ten filisidadi, bu ka ten saúdi, bu ka ten nada. Bo é, bo é na trabadju, bo ta vive di trabadju. Branku nau, branku gosi kre luta, branku kre luta pa po trabadja pa es fika na kaza. Ha? Branku kre, kre ki bu trabadja pa es, ma tudu kela ta dipende di bo, pamodi kel ki bu sunha, e kela ki bu kre, e kela ku ta dizenha pa bu fidju. Muitu pela kontrariu, oras ki bu odja bu fidju, ha? Oras ki bu odja bu fidju ta entra na merda, ta dizenha merda. I bu ka ta fla-l. Bu ka ta fla bu fidju, Nau, kel kaminhu li é eradu. Kel-la ka futuru pa bo. Bu sta na un país muitu dizenvolvidu. Bu ka sta na Kabu Verdi, bu sta na Eropa. Bu ten ki ta pensa komu os europeus, pesoas ki vivi li. Bu ka pode pensa sima na Kabu Verdi. Ami N ben di Kabu Verdi. Ha? N ben di Kabu Verdi, ma ami dja N odja ma ses vida é diferenti, ma ses pensamentu é diferenti. N ka pode pui nha fidju ta pensa sima mi. N ka pode dizenha-s kel kaminhu la. Si N odja-s ta bai pa kel kaminhu la, N ta dizafia-s. Si krê ben kontra mi, N ta dizafia-s. Kel-la é ka kaminhu pa nhos. Anhos sta na un país dizenvolvidu. Pai luta pa traze se fidju pa un país dizenvolvidu. Óras ki txiga li, bu ta bu ta traze bu fidju pa un país dizenvolvidu i bu ta odja bu fidju ta vive pior ki na Kabu Verdi. Bu ta odja bu fidju ta pensa pior ki ken ki sta na Kabu Verdi. Bu ta odja bu fidju ta dipindi di ajuda pior ki ken ki sta na Kabu Verdi. Nton, pa ke ku ben traze-l pa Europa? Pa ke ku traze-l pa Europa? Nton, é kel-la ki óras ki bu odja kes ser umanus la ta kaminha pa kel kaminhu la, larga-l la. Npurá-s pa es bai, pa es bai, pa es saiu di kaminhu. Tipu di nhas fidjus, ha? Tipu di nhas fidjus. Ami N luta, N traze nha fidju pa, pa, pa Purtugal, N traze-s ti pa Luxemburgu, pa un país ki é di sonhu, un país undi ki es ta atxa bon oportunidadi. Nau, es kre vive pior ki ken ki sta na Kabu Verdi. Ta dipende di ajuda, inda ta pidi, ta inpidi ses pai di vive, ha? Enkuantu ki es, es ten prioridadi, es pudi trabadja li, es ganha, es sai, es faze ses vida. Nau! Ago mi pa N ser bon pai, N ten ki ta pui nha fidju ta vivi pior ki ken ki sta na Kabu Verdi. Ker dizer, enkuantu ki es es sta nun país undi ki es pode djuda otu, ami ki sta li na Eropa, ki sta li na Luxanburgu, en ves di N djuda ken ki sta na Kabu Verdi, nau, N ta djuda nha fidju ki sta li na Luxanburgu. Pamodi nhos é palerma, nhos é buru, nhos é asasinu, kriminozus di merda. Nhos ba faze nhos vida. Nhos ba faze nhos vida si. Já, já ki nhos tene kel oportunidadi li dentu di nhos mon, nhos ka sabe vive-l, nhos ka sabe aproveita-l. Nton nhos bai Kabu Verdi, nhos ba vive la Kabu Verdi, N ta manda nhos ajuda. Bandidos di merda, asasinus di merda. N ta txoma te ku nhas fidjus, ku tudu. Não importa, pamodi nos nu sta na Luxemburgu, nu ka sta na Kabu Verdi. Un fidju ki ya pasa 18 anu, bu sta li Luxemburgu, bu ten oportunidadi. Kel ki mi N das, nin nha pai ka dan. Mi si nha pai poi ami na stranjeru muitu tenpu, oji mi era riku. Mi éra riku pamodi N ta dipendeba di mi, N ta lutaba pa N fazeba midjór ki nha pai. Mas, bu ta traze mininu di Kabu Verdi, envês di ben dizenvolve se vida na un país ki sta ben avansadu, inda es ta ben tranka-u na pé, ah, inda es ta ben tenta mata-u. Pensandu na Kabu Verdi, nu sta na un mundu, nu sta na un mundu ki fidjus ten ki ta podu frenti frenti, si kre bu lonba-s tiru, pamodi es é un disgrasa ki sta na mundu. Bu traze-s pa un país, mi N traze-s, mi N traze nha fidju pa midjór país du mundu. N traze nha fidju pa midjor país di mundu. Dja es txiga li, es ten ki ta faze ses vida. Es ten ki ta prokura midjor, midjor inda ki di meu. En vez di es prokura midjor, midjor pa es, ainda es kre ben tranka na pé, ainda es kre mata-m, es kre pensa, es kre pensa la Kabu Verdi, es kre pensa ken ki é ses pai, ses pai sta trabadja. Nau, mi N ten ki ten 1000 eru, N ten ki ten 200 eru. Kabuverdianu. Kes mininus ki ta pensa kela, bu traze-s te stranjeru, es kumesa ta pensa na mata-u p'es p'es dipende di bu ajuda. Kes mininu la é pa torna manda Kabu Verdi, pamodi ami oji N sta rapindidu di vida i tra nhas fidjus di Kabu Verdi, pamodi N tra di Kabu Verdi, N traze-s pa Purtugal, N traze-s pa Luxanburgu. Es es ka kre dizenvolve, es ka kre faze ses vida, es es kre tranka-m na pé, es kre distrui-m, es kre mata-m, es kre mata-m. Pamodi? Pamodi? Nton ki ta more é es, ki ta more é es, bandidas di merda. Si bu ben pa Luxemburgu, un país di kela, ki bu ten, ku ta realiza bu sonhu, bu ta faze bu sonhu, bu, bu, bu ta faze algus ainda ku ta djuda te bu pai, bu mai. Bu ten monti família ki pode djuda-bu. Na bu ben ti Luxemburgu, envês di bu ben faze bu vida, envês di bu ben luta, envês di bu ben prokura midjór, bu ben sô tranka otus pesoas na kaminhu. Éra pa bu ka binha. Éra pa bu ka binha. Agora, é mensajen pa tudu kriansa, non sô pa mi, non sô pa di meu. Não só pa di meu, pamodi abo bu pai ta djuda-bu ate bu txiga la di riba. Óras ki bu txiga la di riba, bu ka sta faze nada, bu pai ta fla-u, Ben di baxu, ben fika li di baxu. Ben, ben bende droga, ben, ben fika na rua, pamodi bu distinu é kel-la, bo, kel-la ki bu krê. Kel-la ki bu krê. Agora, kes bandidas di merdas ki sta tras di Kabu Verdi, ha? Bu ta tras di Kabu Verdi, bu ta traze-s pa país, ha? Ku ménus idadi, es ta ben forma idadi na stranjeru. Envês di es ten un mentalidadi diferenti, di es luta pa midjór, di es luta pa es ser midjór ki mai, midjór ki ses mai, midjór ki ses pai, ses pensamentu é sô na luta kóntra ses mai ku ses pai. Pamodi mentalidadi di povu kabuverdianu é kel-la. Pero enkuantu nu sta obi, sô obi, nu ka ta fala, nu ka ta faze nada, bu fidju ta ben ser más bandidu ki bo. Bu fidju ten serba más lidu ki bo. Agora, ami nau. Ami N ka ta kulabora. Ninhun kriansa ki N trabadja, N tra-l di Kabu Verdi, N pul na Purtugal, N ben traze-l pa Luxanburgu, pa N ben proteje-l na Luxanburgu. N traze-l na midjor país du mundu. Si e ka kre, si ka kre ser algen, si ka kre ser algen, e ba Kabu Verdi, N ta djuda-l la Kabu Verdi. Agora, na stranjeru N ka ta djuda-l. Si dja e ten 18 anu, ami kela, nha pai ka da-m kel oportunidadi la. Ami N ka tive kel oportunidadi la. Ami nha pai nxina-m tadja baka. Rega horta, karega lenha, bendi leti, kela ki nha pai nxina-m. Ami N da nha fidju midjor. N traze-s pa Eropa pa es ka pasa kel ki N pasa. Ago N traze-u pa Eropa, u txiga li Eropa, u sa ta pensa na mata-m? Nton é asin, ba Kabu Verdi, ba faze bu vida la Kabu Verdi, ba Gine. Bu sai di kel tera li, pamodi kel tera li é ka tera pa bu ben, pa bu ben fika tipu mindingu. Bu, bu, bu kre sta na mindingu, mindingaria, bai Kabu Verdi, bu ba bindi droga. Bandidos di merda, assassinos di merda. A prioridadi ki N da nhos, a prioridadi ki N da nhos, nha pai ka da-m. É uma vergonha pamodi bu txiga kel país li anti di idadi, dja ten tantu anu li, bu ka konxe bu direitu, bu ka faze bu vida, bu ka trabadja pa bo, bu ka difende bu direitu, bu ka djuda nen algen na Kabu Verdi sima mi N djuda. Tantu anu, kuse ku sa ta spera? Kuse ku sa spera? Bu sa spera pa bu more pa kusa djuda algen? Bu sa spera pa bu more pa kusa faze algus pa bu kabesa? Faze algu pa bu kabesa, bu dja bu da mudjer, dja bu da omi. Djuda omi, djuda mudjer, faze vida. Bu sta na un país ki ta da oportunidadi di faze vida. Sta un monti kriansa na Kabu Verdi ki tinha vontadi di ben pa Luxemburgu pa ben faze vida, pa ben trabadja, pa ganha direitus. Bu ta txiga li Luxemburgu, en vez di bu, en vez di bu luta pa bu ten bus direitu I pa bu ten kel ki bu pai ku bu mai ka ten. Abo bu ta pensa so na distrui bu pai ku bu mai. Bandidas di merda, asasinas di merda. N sta li, N ta manda nhos boka pamodi mi N ka sta luta so kontra nhos no. N sta luta kontra sistema, kel sistema di pega-nu mata-nu, kel sistema di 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 faze algus i fla ma nos ki ta faze. Nton ami N ka sta luta so kontra violensia atoa nau. N sta ta luta kantu ta mostrau pamodi ki N sta luta, pamodi ami uniku omi ki fala kontra violensia domestika. Pa Luxemburgo, mudjer, mudjer ten vontadi pa ser vítima di violensia doméstika, pi pode ganha dinheru, ha? Pi pode dadu fama, pi pode konxedu, pi ser vítima. Kela ki tene disgrasia na mundu. Maiorias mudjeris na Luxemburgo ten sonhu ser vítima di violensia doméstika. Pamodi vítima di violensia doméstika ta das kaza, ta das dinheru, ta das prioridadi, ta das tudu, ta das tudu direitu pa ser vítima. Nton é ku kela É ku kel-la ki N ta txoma-u atenson. Más bu mata, más sa ta matadu inda. Más bu mata, más sa ta matadu inda. Pamodi violénsia doméstiku gosi sa ta para. Envês di ser violénsia doméstiku, agora é mórti. Kada mudjer ki sta matadu, es sta matadu ku kel obijetivu la. Pamodi se sonhu é ser vítima. Agora, é komu si fosi bu toma droga, bu toma viagra. Bu toma viagra pa bu xinti bien, bu ta bai di un bês go. Ta di un bes, é kel-la ki ta fladu si violensia duméstika. Ami, komu N ta fala di violensia duméstika, N sa ta leba justisa di tudu manera sobri violensia duméstika. Nton, dja rezolve na pun duensa na nha nomi, krimi na nha nomi i dívida na nha nomi. Ma N ka ta inporta. N ka ta inporta pamodi N ta flaba li senpri na redi sosial, dia ki algus fadja, es ta ntrega ses fidju. I Marcelo Rebelo de Sousa, nes mumentu, algu dja fadja-l. E bai pa Kabu Verdi papia ka sirbil, e tra primeru ministru ka sirbil, e kria silensia ku prokuradora jeral da repúblika ka sirbil, gosi go e obrigadu entrega si fidju. Gosi e obrigadu entrega si fidju. Pamodi nu sta na kel mundu la. Bu ta fazi, bu ka ta fazi, bu ta ben kaba u ku ntrega. Ou bu ta ntrega bu fidju, ou bu ta ntrega bu mudjer, ou bu ta ntrega bu mai. Nton Marcelo Rebelo de Sousa oxi dja ntrega si fidju. Dja fla ma justisa ten ki ser feitu, si si fidju sa ta debe, el ten ki ta paga. Nton oxi dja es kumesa ta ntrega kel-la. Nton nha luta é txoma-u atenson, fla-bu ma kel ki N fala li na redi sosial é prisizu bu presial muitu ben kuzê ki N ta fala pamodi tudu sta ben kontesa. N ate ja.